Noj qab nyob zoo, hnub tshiab dua ib zaug ntxiv nawb cov phooj ywg sawv daws. Nyob rau hnub no ces kuv yuav rov qab coj peb los saib kuv ob tug me nyuam ntsuag heev nyuj ntawm no xwb na. Kuj coj los dai dai tau ib ob lub hlis no lawm thiab, kuj yog puv puv kawg li lawm thiab na. Zaub kuj yog ntau ntau no tsis tag kiag li, tej no rau pem tib co zaub phab no xwb. Ces muab ob tug no coj los dai tso rau pem nram zej nram zos no na. Saib ua ke na, phooj ywg sawv daws. No na, tus kuv ib txwm yees yees rau peb sawv daws saib yog tus no na, tus no hu Duj, kub caws na tus no. Kub tuaj tab tom yog cov nyiam nyuj kub caws tab tom tuaj haum haum xwb na, tus no kuj tsis caws caws thiab, tab tom zoo nrau xwb thiab. Loj sib luag zos li na ob tug no. Tos me ib leeg haus dej tas tso peb mam li saib ua ke na cov phooj ywg sawv daws. Tseem me nyuam nyuj mos xwb ces tsis tau coj mus kaw li na. Tseem me me xwb ces 4 xyoos xwb tsis tau coj mus kaw na. Tus liab liab no ces tseem 3 xyoos ntau xwb na, twb yuav muaj 4 xyoos lawm thiab. Tus dub ntawd ua tij tus daj daj no, tus dab hau no. Tus no kub ntas na tus no na, kub ntas tab sis yim nyob siab kawg nkaus li thiab. Yug kham, yim nyob pem saum ub na tus no na. Tus no kub yuav ntev heev thiab na tus no, tab sis tus kub ntas thiab tus kub nyuag qhau me ntsis. Kab xwb qwb no pem li plaub ntxhib tas zog tus ntas daj no. Plaub ntxhib tas zog li thiab. Kuj yog tes taw loj thiab rog pob txha loj kawg nkaus li na tus daj no. Nyuam qhuav 3 xyoos nyuj xwb twb luaj nws tus tij laug sab nram no lawm thiab. Tus no los kuj yog nqaij duav ntev nqaij zoo kub los zoo kawg nkaus li thiab. Mam li yees yim taub hau rau peb saib thiab. Tus tij laug no los yim kuj nyob siab puag saum tus yoov saud thiab na. Yim luag dhau puag saum puag pliaj thiab. Ces nyob siab tas zog puag saum tus yoov na. Puag saum tus yoov no. Kuj tuaj haum thiab cuab xis tas zog lawm, tau ib ntus no xwb, tsis tau tuaj yees rau peb sawv daws saib li lawm thiab. Kuj yog ib nyuag puv me ntsis lawm thiab na. Tus twg los tus yeej puv me ntsis me ntsis li thiab. Tau peb hnub no ces tsis khoom coj peb los saib nyuj li thiab, tsis tau yees nyuj rau peb sawv daws saib li thiab. Thaj zaub yog qhov no puag pem no, ob yawg no noj xwb ces noj tsis tag li thiab. Ib ob hnub no mam li rov qab mus cab ob tug pem tshav los ntxiv. Ib ob hnub no muaj sij hawm no kuv mus pem kuv mam li yees cov me nyuam ntsuag heev uas tshuav ib tug nrog tus ntas daj pem no na. Kub tsa zog tus pem no, kub zoo dua tus pem no na. Ho tseem tshuav yog cov no ob tug peb tug kwv thiab tseem yau 2 xyoos ntau ntawd thiab. Nyob rau muaj lub sij hawm no kuv mam li coj peb mus saib nyob rau pem tshav thiab na. Teb cov nyuj kub zoo xwb. Leej twg nyiam thiab no los noog thiab na. Nyuj ces leej twg nyiam thiab ces tso xwb thiab na, yeej yog tu nyuj sib nraus ib yam nkaus li xwb thiab. Pem no zaub puag tod lawm tus dub no. Kuj yog loj thiab duav ntev kawg nkaus siab kawg nkaus li thiab na tus no na. Pas tas, pob tw no tus kwv tw no lwj ho me no kuv tseem tuaj pleev tshuaj rau, thiaj li muaj sij hawm tuaj yees rau peb sawv daws saib xwb thiab tsis muaj sij hawm kiag li. Hauj lwm tsis muaj pes tsawg ua tab sis mas zoo li yeej tsis khoom kiag li thiab. Tus no mas ntsej muag pob taub zoo nraug kawg nkaus li tus no na. Zoo nraug kawg nkaus li thiab. Tus nyob rau sab tom no yog Hmoob los ib tug nyuam heev liab, tom no kub kuj yog tuaj tau cuab xis kawg li thiab, tab sis mas ib nyuag soob zog kuv ob tug no na. Rov qab coj peb mus saib zoo dua ib zaug ntxiv tus dub tom no. Yug dub, yug dub, dub. Tus dub no kuj yog duav ntev kawg nkaus li thiab na. Duav ntev thiab Yog qhov muag los zoo, ntsej muag zoo nraug kawg nkaus li thiab tus no. Taub hau ntev zog tus tod, coj peb saib yim nab qaum na. Lub yim nyob kiag qhov no na, lub yim nyob qhov no. Kuj yog nyob ib dos ntawm qab ntsos, ib dos ntawm qab ntsos na. Sib seej xwb na cov phooj ywg sawv daws. Ub, tau ntev no tsis tau tuaj saib li, kub tshoom ntev tas zog li thiab na. Kuj yog zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Tes taw los yeej loj loj pham nphoob duav ntev nqa li no, kub mas tsa tshuab vos cuab xi kawg nkaus li thiab no cov phooj ywg sawv daws. Tig pem no seb kwv ntxawg. Tig pem no mas. Khav rau yus xwb na, heev tas zog li thiab. Tso pem tshav no ces twb tsis laib tso mus ncig rau qhov twg li ces khav rau yus kawg nkaus, yus tuaj ces tshuab li tshuab rau yus xwb thiab. Zoo nraug kawg nkaus na. Tus no mas kub mas phim tiag nrau ces tsis tau ntshai leej twg li no, kub los loj, kub los tseem pab yus thiab, ces nqaij los zoo thiab mas tau txhua txhua qhov li na. Tsis ntev tom ntej no thaj tsam li lwm xyoo no yog kaw kuv mam li tso rau peb saib na. Tseem kaw ib tug rau tom tsev thiab ces pub tsis txaus thiab tus no los tseem mos thiab ces twb tsis tau pub na cov phooj ywg sawv daws. Lwm xyoo no kuv mam li pub tso rau peb saib na tus no thiab nrog rau tus ntas daj nyob rau tom no. Lwm xyoo kuv muab kaw no kuv mam li tso rau peb saib seb nws ho yuav nrau li cas na yom. Tus no los kuj yog zoo nraug kawg nkaus li thiab, tus no tseem mos na, tus no 3 xyoos ntau xwb tab sis mas tawg loj kawg nkaus li thiab. Kuv coj peb los saib kuv ob tug ntsuag nyuj li no xwb na cov phooj ywg sawv daws. Rau lwm zaus no kuv mam li rov qab coj peb mus saib nyuj pem tshav los yog lwm tus nyuj zoo nkauj los yog zoo nraug dua ib zaug ntxiv na.